wipers azobe intwala futhi njani qala phansi azobe mntana wami ndiyatshayisa mna leyo wena uyisisileyo apha ibonakale ngathi ziyintwala kaxesha ngoku ngu-3 sokuza 45 minutes nihambe nina nigoduke nam ndigoduke. Hayi sana ndazinentwala nezivela phezi mandokuthela ispray wethu andibethanga nee-gloves zam ngoba kaloku ndingalindelanga uba ndizawuba ne-appointment yentwala sendizotshayisa usuku lam lonke. Andibonanga noyi-1 umntana, andibonanga nomnye ngowokuqala mntana. Kulungile wethu ngumsebenzi. Kulungile ngumsebenzi wam ndiqhelile. Ndiyabona kaloku uba zinasi zininzi uyazibona na, hayi asizifihlanga tu. So ndiyokrwenza apha kwezi ndawo ndiyaziyo uba sithanda uzifihla khona ndifuna ufakele asispray yaqoda ewe sizoqhubeka ungawari tu. Zininzi sana yazi nantloni uyazibona zibalekela apha phezulu. That is why ke isithando sam siqala emazantsi apha kwezi ndawo zentloko then siya